الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أسعد المخلوقات محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жакъа нилъеца бицина кӀал кквеялъул суннатал жалги, карагьатал жалги. Щай абунани, нилъеца кколаблъун бугеб кӀал къабулаб, камилаб, Аллагь разияб букӀине кканани, нилъеца аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам ккураб къагӀидаялъ аварагасда нахъвилълъун кквезе кколелъулго, цинги рес бугел суннатал жал цӀунизе рукӀине, гьаризе рукӀине, карагьатал жалаздаса рикӀкӀалъизе рукӀине. Гьеле цересеб заманалда биххулел жал рицун вана. КӀал кквеялъул суннатал жалаздасан ккола кӀал биччай заман щвараблъи якъинлъараб мехалъ хеккого. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا تزال أمتي بخير ما عجلوا الفطر». Дир уммат тӀаса унаро лъикӀалда, ай, лъикӀалда рукӀуна, баракаталда рукӀуна гьел, гьез кӀал заман щварабго, нахъбахъичӀого, хеккого биччаби бугегӀан заманаялъ. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абиялда жаниб, хӀадисалда жаниб гӀемерал хӀикматал, пайдаби, нилъеда лъаларелги, нилъ хадур гӀунтӀуларелги гӀемерал пайдаби рукӀуна. Гьелъ гъоб рес бугегӀан нахъалъ цӀунизе лъикӀаб букӀуна нилъее. Кириялъул рахъ гуребги, дуниялалъул рахъ, сахлъиялъул рахъ, пайдаялъул рахъги букӀуна гъолда жаниб. Цинги нилъеца цебеги рехсон букӀанаха, амма кӀал биччазе заман щун букӀин лъайчӀого, кӀал биччазе бегьуларила. КӀал биччазе заман щун букӀин лъайчӀого, кӀал биччарав чиясул кӀал малъуларо, жинца заман щун хадуб биччараблъи лъайчӀонани. Цинги рогьун букӀин, жеги рогьичӀого бугищали лъайчӀев чиясул кӀал малъуларе гӀадин, жив рогьиналде цеве кванан вукӀин лъайчӀонани. КӀиабилеб кӀал биччазе суннатаб буго, бугонаницин гӀатӀуяб чамасдакалда. Хадуб кӀиабизе буго уже бакъвараб, гӀатӀуяб гьечӀони бакъвараб чамасдакалда. Цинги буго лъималда. Рес бугонани лъималъул замзамалда. Замзамалдасагицин цебе буго чамасдак. Чамасдакалда биччазе. Цинги щвечӀонани хадусеб иргаялда буго уже бокьараб гьуинлъиялда биччазе. Гьеб тартибалда буго кӀал биччаялъул хиралъи. Кутакалда рикӀкӀалъизе ккола кӀал ккурав чи хӀарамаб жоялда кӀал биччаялдаса. Хасго цинги хъалиян цӀалев чиясул букӀуна гъоб сигареталда кӀал биччай. Гьеб кутакалда сурукъаб жоги буго, кӀалалъул кири хвезабулеб жоги буго. Цинги хадубги кӀал биччалеб мехалъ, кӀал биччаялъул дугӀа цӀали. КӀал биччаялда аскӀоб дугӀа къабулаб буго. Цинги: «اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت ولك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت، ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Халатаб лъалечӀони кӀиго рагӀи: اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت. Цинги гӀарабалъ лъалечӀони: Аллагь БетӀергьан, дица дуе гӀоло кӀалги ккуна, дуца кьураб ризкъиялда биччалебги буго. Дуе рецц буго, Аллагь. Нилъерго мацӀалъ абунанигиха. Цинги гьелда аскӀор нилъерго мунагьал чуре, кӀал къабул гьабе, гурхӀа абун бокьараб нилъ хӀажатаб дуниялалъул ахираталъул дугӀа гьабунани, дугӀа къабулаб букӀин абула кӀал биччаялда аскӀор. Хадубги суннатаб буго радакье кванай. Цинги аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «تسحروا ولو بجرعة ماء». Цинги нужеца радакье кванай цо лъим къулчӀунги, цо кӀалдиб цо гьитӀинаб тӀагӀамлъунги, цо лъел къатӀра эхебе биччанги, гьедигӀан дагьаб жо кӀалдиб лъунги, радакье кванай тоге нужеца. فإن في السحور بركة. Радакье кванаялда жаниб баракат буго. Цинги нилъ рукӀуна, щибаб нилъ ракь кванай? РакьичӀо рукӀ. РакьичӀо рукӀин лъал кванайчӀого, цинги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам суннат тӀуба, суннатал нахърилълъун, радакье рахъинги дун бакъизеги бакъуларин, цинги ракь кванаялдаги хӀажалъуларин абун чӀечӀого, радакьеги рахъине, кӀиго ракагӀат тагьажудги базе, цинги цо гьитӀинаб лъималъул жониги, чамасдал жониги кӀалдиги лъезе, гьеб суннат буго. Амма нилъеца ракье рахъиналъул гӀурхъи, цинги цебесеб рузманалда бакӀ-бакӀ гьабуна гъоб, радакье рахъин лъугьин ккани гъоб букӀине ккола сордо бащалъун хадуб. БукӀине ккола радакье кванай. Сордо бащалъун хадуб. Рогьиналде цебе. Цинги суннатаб буго, цинги 10-15 минут рогьине хутӀараб мехалъ, нилъеца как раз кваназе байбихьулеб заман гьечӀи, гьадаб заман квин чӀезе тезе. Буго суннат. Ай, рогьун бугодай гьечӀодай абун щаклъизегӀан нахъбахъизе лъикӀаб гьечӀо, радакье кванай. Гьединго суннатаб буго, я макьилъ гуккиялдалъун, я хъизангун вегиялдалъун черх хъулъарав чи вугонани, рогьилалде черх чури. Суннатаб буго. Суннатаб бугин абулеб жоялдасан нилъеда бичӀчӀулеб бугоха, чуризе щвечӀонани, я кьижун хутӀун, я кӀвахӀаллъун хӀалихьалъун, рогьун хадубги черх чуриялъ кӀалалъе зарал гьабунгутӀи. Цинги какил гӀузруялдеги гӀадан йигонани, дой рогьиналде яцӀалъанани, амма жеги черх чуризе успевать гьайичӀонани, дос ниятги гьабила, кӀалги кквела, рогьун хадуб черхги чура. Досул кӀалги малъила. Цинги долде гӀузру бачӀанани къо бакьулъ, яги маркӀачӀул как ахӀилалде цебе, досул доб кӀал рикӀкӀунаро, до конца ккураблъун букӀунаро, досул доб кӀал хола. Цинги дос доб кӀал цинги бецӀизе ккола. Как гъоз бецӀизе кколаро, кӀал бецӀизе ккола. Жибго къо бакьулъ тӀаде гӀузру бачӀанани, цинги кӀал биччазе ихтияр бугел чагӀазулги, сапаралда ругел рукӀа, унтарал рукӀа, какил гӀузралда ругел рукӀа, цинги гъозиеги гъоб бихьулареб бакӀалда кваназе суннатаб буго. ГӀадамазда бихьулеб бакӀалда кваназе гьечӀо гъобиха. Цинги сапаралда вукӀана, рокъов щвана, унтун вукӀана, унти тӀаса ана, цинги яги балугълъиялде щвана, гъо жинда тӀад букӀараб, кӀал биччазе бегьулеб букӀараб гӀузру кинаб батаниги тӀаса анани, къо бакьулъ гъосие суннатаб буго имсак. Ай, дальше уже кваначӀого чӀезе. Суннатаб буго. Хадусеб суннатаб жоялдаса ккола, цинги къваригӀел гьечӀеб лишний хабар-каламалдасан мацӀ кквей, мацӀ цӀуни. Мунагь бугеялдасан цӀакъго-цӀакъ букӀинарищха? Мунагь гьечӀеб букӀаниги, пайда гьечӀеб хочӀ хабаралдасан мацӀ цӀуни. Гьединго суннатаб буго, цинги гӀорхъолъа ун гӀорцӀиялдаса, кӀалбиччаялда аскӀо яги ралакье кванан мехалъ, гӀорхъолъа ун гӀорцӀиялдаса рикӀкӀалъи, цӀуни. Цинги гьедин хъвалеб буго доб датав кӀалалъул, кӀал кквеялдаса бугеб мурадалдаса рикӀкӀад ругоха нилъ, хал гьабе нужеца. Кванилъ, ратӀлилъ, цинги цо берцин махӀал гьарун, цинги лъикӀа-лъикӀа гьанжо кванан, гьагъадин рукӀинчӀого, цо дагьаб, цинги дагьаб кванан, цинги берцин махӀ гьабичӀого, хӀатта рузман къоялъ берцин махӀ гьаби суннат гьечӀищха? КӀал ккун буго, рузман къоялъцин берцин махӀ гьабичӀого тезе суннатаб буго. Цинги гьединго лъикӀал гӀамалал гӀемер гьаризе, гьеб нилъер лъалеб жо буго, садакъа гӀемер кьей, Къуръан гӀемер цӀали, цинги как битӀизе гьаби, алхӀам, аттахӀияту къачӀай, сахаватлъи. Къуръаналъул моцӀ, садакъалъул моцӀ. Амма суннатаб буго хъизан-лъималазе гӀатӀилъи гьабизе, гъол рохизаризе. Цинги каламалдалъун букӀа, цинги кьолеб жоялдалъун букӀа. Мадугьаллъи гӀага-болжарал гъозие лъикӀлъи гьабун, гъозул гьоркьоблъи хурхине гьабизе. Цинги кӀал ккурал чагӀазул кӀал биччазе гъозие кваназе жо кьезе, гъол кваназе ахӀизе. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугониги жинца кӀал ккурав чиясе кӀал биччазе жо кьун, гьекъезе лъим кьунаниги, кӀал биччазе чамасдак кьунаниги, гӀорцӀизегӀан кваназе кьунаниги, ратӀалъи гьечӀогун, цинги гьев чиясе щола дов чияс ккураб кӀалалъул сахабго кири, тӀубараб досул кӀалалъул кири щола гьасе. Досие кигӀан дагьалъги нукъсанлъичӀо. Досиеги нукъсанлъичӀо. Ле гьеб буго доб нилъеца гьарулеб ифтаразул пайдабаздасан цояб буго гьеб. БатӀаго ифтарал цинги кваназе жо гьечӀого букӀун, цинги вакъун хутӀулев чи вукӀун, гъозе кваназе жо щвезе гӀоло гьабулеб жо гуро. Жакъа къоялъ кваназе жо гьечӀев чиги вукӀинаро, гьедин вакъун хутӀулев чиги вукӀинаро. Цинги вугониги гьев, цинги гӀага-божаразги мадугьаласги тухуги теларо, садакъаги гьабулеб, цинги гӀадамаз кверги биччараб моцӀ буго гьабха. Гъолда жаниб буго гьале гьалаб кири. Мисалалъе, кинацаго данде рехун цо 100 гъурущ данде рехун, кваназе босун киналго кванани, щивав чиясе щолеб буго, щивав чиясул кинацаго ккураб кӀалалъул кири щвезе ккун буго. Цинги гьединго вагӀза-хабар, гьединго муъминчиясул гьумер бихьи, салам кьей, квер боси, цинги вагӀза-хабар, лъикӀаб мажлис, лъикӀаб мажлисалъ азар-азар миллион квешал мажлисал чури, цинги вагӀза-хабаралдасан щолеб пайда, Цин диналъул вацецазда гьоркьор рокьахинлъи, гьуинлъи, вацлъи, цолъи. Гьединал пайдабазе гӀоло бугеб жо буго гъолха. Цинги карагьатал жалаздасан ккола кӀал ккурав чиясе къалъудаса хадуб уже сивак бахъи карагьаталъун бихьизабула. Цинги аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك». КӀал ккурав чиясул кӀалдиса бугеб кӀал кквеялъула магӀнавияб махӀ берцинаб буго Аллагьасда аскӀоб, бищун махӀ берцинаб мискалъул махӀалдаса. Цинги гъолъ, цинги махӀ тӀаса ина мунгутӀизе, цинги къалъудаса хадуб, цинги сивак бахъизецин карагьаталъун бихьизе гьабула. Гьединго эхебе жо къулчӀизе кӀал биххулеб жо буха, кӀалдиб чӀамизе карагьатаб. Масала, ихтияр кьола, кӀалги биххуларо, карагьатабги букӀунаро, квен гьабулей гӀаданалъ кӀалдибе, квен кинаб лъугьун бугищали кӀалдибе босизе, тӀагӀам лъазе. Эхебе къулчӀулей гьечӀегӀан заманаялъ. Эхебе ин бегьуларо тӀагӀам. Цинги атак тӀагӀам чӀами карагьатаб жо буго. Эхебе ин кӀал биххулеб буго. Гьединго карагьатаб жо буго кӀал кквеялъул гьаб хӀижама гьаби. Довги кӀал ккураб заманаялъ суннатаб кӀал ккурав чи вукӀа, паразияб кӀал ккурав вукӀа, цинги хӀижама гьабиги карагьатаб буго. Цинги цо-цо чагӀи рукӀуна гъоб гьабулел, ва лъикӀ гьечӀо кӀал ккураб заманалъ гьабизе. Гьединго дагӀба-къец, дагӀба-рагӀи, хабар-кӀал, цинги цоцазе рагъи-сени, гьебги кӀал ккураб заманалъ карагьатаб жо. КӀал кквечӀеб заманалъ лъикӀаб жо гьечӀо гьеб, кӀал ккураб заманалъ карагьатаб жоги буго гьеб. Цинги хӀатта гьаб гӀилмияб, динияб бахӀс гьабулеб бугонигицин, бахӀсилан абула, масала, шаргӀалда беццараб, ихтиярги кьураб, лъикӀаб, беццараб жолъун рикӀкӀуна, кӀиго гӀилму цӀаларав чияс цо пуланаблъун бугеб гӀилму диналда жаниб бичӀчӀуларелъун бугеб суала, гьадин буго дица абун, гьечӀо гьадин буго гъос абун, кинаб битӀараб бугебали хӀакъаб жо загьирлъиялъул мурадалда, цинги щивав чияс гӀилмуялда жаниб бичӀчӀиги лъайги батӀи-батӀияб букӀунелъул, цоцазе суал кьун, дагӀбадичӀого, къацандичӀого, цинги ракӀал хвезаричӀого, хӀакъаб жо загьирлъиялъе гӀоло бахӀс гьабилан абула гъолда. Амма гьагъалъегицин шартӀ буго. Щиб шартӀ бугеб? ТӀоцебесеб иргаялда диеги гъосиеги батӀалъи букӀин бегьуларо, хӀакъаб жо дидасан загьирлъанигӀайги, гъосасан загьирлъанигӀайги. Дуе дур билараблъун бугеб чахъу досда батанигӀайги, дуда батанигӀайги батӀалъи букӀине букӀунаре гӀадин. БатӀалъи букӀине бегьуларо, хӀакъаб жо гъосдасан загьирлъанигӀайги, дудасан загьирлъанигӀайги. Цо кӀиабилеб, дуе гьагъаб бахӀс гьаби, гьагъаб хабар гьаби, бокьулевлъун вукӀин ккола мун гӀадан гьечӀеб бакӀалда. ГӀадамал ругеб бакӀалда бокьичӀо. Цинги лъабабилебги, честь хвезабулареб, ракӀал лъукъулареб, ракӀал холареб къагӀидаялъ букӀин ккола. Цинги цо кӀиго лъазе гьаби. Гьанже тӀаде рузман бачӀиналде, уже рузман сордоялъ, 13-абилеб апрелалъ буго нилъер росдал ифтар. КӀикӀунеб росдал ифтар. Гьеб гьабизе ракӀалда буго гьаб мажгиталда жаниб, гъоркьа этажалда бихьинал, тӀаса этажалда руччаби, нахъасан гӀебеде квинги тӀибитӀун, цинги как ахӀизе сагӀат хутӀараб мехалъ мажлисги байбихьун, гӀалимзабиги ахӀун, вагӀза-хабарги гьабун, цинги какги бан, кӀалги биччан, цинги рикьа-риххулеб къагӀидаха. Цинги гьеб жоялде, цинги гьатӀаго гьениб сбор гьабун, гьабизе ккараб жо гьениб букӀинаро, гӀадамаца садакъаги бачӀина, цинги рокъо-рокъоса, цинги цояс цӀурашада рачӀина, цояс цинги цогидаб хинкӀал рачӀина, цинги гьадинан рокъоса цинги садакъа-хайраталъе жоги босун, гьанир рачӀанани, цинги, иншаллагь, нижеца цо пловги организовать гьабила, сок-мок гьадинал жалги, пихъ-гӀучӀги организовать гьабила, цинги гьеб мехалъ, цинги баракатги лъола жамагӀаталда, гӀадан хутӀичӀого бихьинал, руччаби, лъимал, цинги мажгиталде рачӀа, 13-абилеб къоялъ, 13-абилеб апрелалъ, рузман сордо ккола гьеб, цинги маркӀачӀул как ахӀизе, ну, 5 тӀубараб мехалъ байбихьила, иншаллагь. Аллагьас къабул гьабеги. Хадубги нилъер гьаб мажгиталъе босулеб ковролиналъе бакӀарулеб гӀарац 2 миллион гӀун буго. Цинги нижеца гъоб тун букӀана 2 миллион гӀелин, сборги къалин абун. ГӀолеб батичӀо. Кин батичӀеб? Нижеца доб ковролин заказ гьабулев чи живго ахӀун вукӀана гьаниве, гьаб мажгиталда жаниве. Гьаб мажгитги бихьизе, гьанив гьалъул гьетӀи-битӀиги бихьизе, чӀварал хӀубалги бихьизе, гьалъул кигӀан бакӀ цинги, кигӀан къоро гӀунебалиги лъазе, цинги гъолъул образецалги росун, кинабниги ковролиналъул образецалги росун, гъобаго тӀаса бищизе, кьерги лъикӀаб, цинги качествоги бугеб, садицаги гьабулареб, гьеб мехалъ ковролинги тӀаса бищизе ахӀун вукӀана гьаниве. Гьев вачӀунги вукӀана бакӀалда жанив, цинги ниж гӀодовги чӀун хабар-кӀалги ккана, гьенив гъолъа цо бищун лъикӀаб гӀадинаб, качественный гӀадинаб ковролин тӀаса бищана, багьаялъ балагьичӀого нижеца. БатӀаго гьеб кӀиго бакӀарараб, цинги тӀаде кканани хутӀарабги бакӀаризе кӀвечӀого букӀинарин жамагӀаталдайилан абун, гьеб лъикӀаб гӀадинаб тӀаса бищана. ЛъикӀаб гӀадиналъул багьа батана, цин как минимум 3500, квадрат метралъухъ 3500 гъуруш. Цин гьаниб жаниб квадратура 800 гӀечӀеб жо бугилан тун буго нижеца, цинги гъоз гьаб мажгиталъул гьетӀи-битӀиялъухъ балагьун, хӀубазухъ балагьун гьадин гъозул хӀисаб гьабулеб къагӀида букӀунеб буго, гъодин хӀисаб гьабураб мехалъ, даже 820, 830 гӀадин гьадинан квадратура бачӀунеб буго гъолъулха. Ай хӀасил, 3 миллионалде гӀагараб жо кколеб буго гьалъул гӀарац. Цереккунго предоплата гьабизе кколеб буго цо пуланаб къадараб гӀарацалъул, гъобги кьолеб гъозухъе. Нижеда ракӀалда букӀана гъоб гьаб кӀалбиччан къоялде жаниб тӀибитӀулеб хӀалалъ гьабизе, гъоб наличии батичӀо, гъодигӀан къадар ковролиналъул гъоб заказ гьабизе кколеб батана, цинги элъ гъос абуна, кӀиго моцӀ къоро гӀунилеб жо заказ гьабизейилан. Иншаллагь, гьеб къурбанаб къоялде, бидгӀан заман хутӀулеб батила къурбанаб къоялде гурищха? Иншаллагь, къурбаналъул гӀидалъул къоялде нилъеца гьеб гӀодоб тӀамила, гьеб рагӀиги кьуна гьев чияс, гьеб жодоцаго тӀамизеги буго, жодоцаго тӀибитӀизеги буго. Гъоб тӀибитӀун цинги качественный къагӀидалъ киса-киб буго, да, рекъезабун тӀибитӀиялъухъги гӀага-шагарго 100 тысяч гӀадин гӀарац унеб буго, гьелъ цинги цо 3 миллион гӀаги гӀезегӀан сбор гьабунани лъикӀаб букӀина. Гьелъ нижеца гьес бугев чияс цинги гӀезегӀан кумек гьабеха, Аллагьас къабул гьабегиха нижерие. Ахиралдаги Сулейман Керимовас хӀежалъул кумек гьабулеб буго исанаги, цинги гъос кьолел бакӀал бикьулеб буго щибаб районалде, нилъер Гергебильский районалъе кколеб буго ункъго бакӀ. Всего лишь ункъго бакӀ. Цинги гъоб букӀине буго, цинги гьетӀаде гьабго гьадинабго рузман къоялъ районный централда хьаргаби гьабизе буго жеребьёвка. Гьабизе гьабун, цинги жеребьёвкаги бахъун, ункъо бакӀ цинги щолеб буго, цинги хӀежалъе. Гъолъие руго гьадинаб шартӀал. ТӀоцесеб иргаялда чи вукӀине ккола жегиги жинца хӀеж гьабичӀев. ТӀоцебесеб условие. КӀиабилеб условие: жиндиего хӀежалде ине рес гьечӀев. Лъабабилеб условие: цойги чияс кумек гьабичӀого, жинцаго хӀеж гьабизе кӀолеб черхалъул сахлъи бугев. Цинги возраст 18 сон бан тун тӀадехун. 18 сон барав вукӀин. ХутӀарабщинаб хӀежалъул требования общий рукӀунарищха? Или гьел руго цинги илъе условиялха. Нахалъ нужеца Будун МухӀаммадихъе цӀарал кье. ХӀажатал чагӀазул. А дица рикӀкӀарал условиялда рекъон. Нужеца доверяй, но проверяй гуриха. Нужеца кьурал цӀарал нижеца халшал гьабилаха. Нижеца чи вихьун, чухъа вихьун, хӀетӀазабилащ. Цинги махсара букӀина, мухӀкан гьабизе ккеларищха цинги дов чиясул лъугьа-лъунги условияги тӀубазабизе ккела, хас гьеб жо кӀудияб кумекги буго, цинги гьесие гӀумруги кьеги, сахлъиги кьеги, боцӀиялъул баракат щвеги, гьединан бусурбабазеги, исламалъеги, хӀажатал чагӀазе кумек гьабизе Аллагьас гьебги тӀамеги, цинги Аллагьас нилъги гьениб ахӀун ратегиха. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи.